يعني سكر 15 بوسانة ديالي نجمع conseil d'administration تربعت la JSK اما ناسيا 15 يوم شوية نوام ترى تخمم دي تربعت la JSK لا دا في la barre technique يعني ذاك مراد كاروف اخطاطس بوال نيك تزالن ما سي تمانا سي طياض تصي اسلامين يتسدر خمسة تربعت la JSK نزرا ذا شو الصح ذا شو ذيك ذاك قوالك. يعني pour moi il y a des entraîneurs واحد ثلاثة مع أربعة déjà يريد يساوالن. Mais on a voulu donner la chance إي مراد كعبو تو ما يحوج un adjoint هادي خسير هادي وين adjoint مرحبا on lui donne la chance ينس هذا قال يناد زمير à partir de demain الا les entraîneurs mais هو كاس كاس لازكا هادي l'entraîneur تبيليسي l'entraîneur ينس يبغى دياس un espagnol يبغى دياس سوالوك les managers مازال نوفوني مازال محسوب les entraîneurs y a pas de problème. معنا صراحة يعني تخمم ال confiance في مراد كاف. كاين moi je lui fais confiance سناف ولا سمي la langue سمي بروح langue نتاع دي سولين مراد كعروف نعاود الماتش المولود ديال الحمد لله ربحيت الماتش en déplacement difficile يبود un point. Et il faut lui faire confiance. On a donné confiance à tous les entraîneurs en Kabylie. Karouf, il faut lui donner confiance. J'espère qu'il va réussir. S'il ne réussit pas, il dit, mais l'entraîneur, il a, mais on ne va pas se précipiter باش كنا نخدم نخدم. انا على حسب ذيك ماض les résultats نقال ذلك صوب تربعت la JSK تونس كويس العسا. Et c'est pas la peine, je que je m'en la polémique. Merci dans la presse, merci de. Il faut casser حنا pour casser la JSK. خاطر تسيدي هضره يعني نند تربع ساعة يعني l'effectif كنيفو الحال لا يسمى وسلا ما يا les résultats مشاكل. Mais c'est sûr, on a une bonne équipe. On a une bonne équipe. يحب بابك يونا ملامهن un jeune نو غادي تونطرينو que les espoirs. صح في راس. صح في راس غادي entraîner غادي entraîner avec les seniors. Le jour du match, c'est la vie ton espoir. معليش. معليش, mais il faut qu'il travaille. C'est tout ça. والله ما بغا غادو sur tout ce qui je préfère l'avenir de la JSK l'avenir et pas autre chose. يعني بيني ولا كنا نبغى زكا ان شاء الله تشرق تفاتا كان la JSK النهار نردو قبل يعني سيار 15 يوم دي conseil d'administration تربعت من la JSK هات نكسلي حالة كويس لا هو ال capitaine la JSK ديال تيك تيتشواد مسلاي فلاس فريدي عدن زغا في اللي ذين بقينا في اذا كان يا un groupe des Espagnols بغانا دسنا تربعت la JSK يعني ندت في قصيطاكي ثورة ما كملها que les Espagnols الصبح ياكي ساولني يظل يساولني اما l'entraîneur اما l'investisseur il est prêt à construire tout ce qu'on a décidé. بصح غاسن كيني tant que on a derrière l'assemblée générale. L'assemblée générale تفكلوكي plus un notaire ديالنا اين غين زنا ينزين غين خدموا الخدمة حشم نخدم les papiers ال notaire. Mais il est prêt à venir demain. C'est lui qui nous a fait le stage à Barcelone. شوية شوية في نادي برشلونة اتخلع. يعني على كل حال c'est l'assemblée générale qui décide. ميدو دار l'assemblée générale ديال تيك تديري l'assemblée générale تخدم تياري mieux راني قديم من تربعت la JSK ديال تيك تخدم لازم تياري وكان دوغان غير تربعت la JSK وكان كنا افوس المعاونه ترى تصب والد يعني تزال ديال تيك يعني la JSK تيدي ركا شده تص يعني بويد اللعبة تبين يعني زمان لا هات لا كرا سعني يلخم la JSK لا كرا تفرس توني سي ثمانية تضايض وخسارة تكون وي ما يدي contact ميرا قديم من تربعت من la JSK وكنا دعنا تربعت la JSK وكعاون نخرصهم دي توناتينا. يعني les anciens la JSK chaque fois نتسيولض ils ne répondent pas mais ما راح نخدم une interview ادغلين ديال ال club. يعني لا على كل حال. Moi, je vois pas quand même les interviews que Sadmi اللي يخدم جديد, l'intérêt du club, ça fait plaisir. Ça fait plaisir. السي ولضيونا منا السي واحد خمض يدي. ما غتولي d'autres figures de la JSK faire des interviews وتسمي داوك تولي 2 ans, père de famille, le respect. كم كشي الولي سيت ما قلنا تربحنا تخسر لك مثلا même la critique, on n'a pas le droit de critiquer. نروح نكتب نحبسو نروح critiquer quelqu'un, un enfant du club qui gère le club. سي ولد المعاون سي ولد ينيد اش يخص شو لا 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 وليد يساونا محدين خالف اكدي سيول اكدي سفهم اكدي الى سلم عمري اكدي c'est un plaisir de les avoir au téléphone. Mais لا نويض وحسبنا غير كل club سكو سمي روحن يون ça fait 25 ans حبس ال football. يساد هذا يكشم عقلنا راه le stade ماشي نكوني c'est le stade. الا قاعد تخلص ticket ينك يخلص غير ticket ينك الناس ils m'ont renvoyé du stade. وقال كان يعني شو قال سيدي كلين الى قال ريليت شو مثلا ضد un ancien joueur غادي عندها البيرو يكشي مالا صح مالا قال غادي كذا واحد ديالك تاع الستاد وسنارا ويسارا ticket ام كغيكشم. يعني جبت كان j'ai pas voulu dire même non, c'est هكا هكا. انا اطس جميل انا قديم ناقي مسا حناشي في كل ما نظر يسقارن يسن قارن ذاك الى قاط مضبرا la JSK نهني قلا قاط شي ولا ماشي يكون قلا نخدم l'invitation ماننا. شوف وناف, lorsque tu es un ancien joueur de la JSK, tu dois au moins venir aux assemblées générales. بشكل au moins identifié. Ça ne sert même pas à l'Assemblée générale. Heureusement, les vieux de la JSK, les anciens de la JSK, qui ont un mérite. Des fois, on les a honorés la dernière fois et on va honorer encore la prochaine assemblée. Mais لان حسبني ما نسمى هنا في اكثر بويض لا on est tous petits. ربي on est tous petits. وين يبان هذيك بريمانيس c'est الحاجه حاجه اخرى. Mais lorsque tu joues la JSK, tu joues la JSK. تخمض الخير la JSK تخمض الخير ايمانيش. يعني تابعت JSK مس محشري حناشي ماشي تيكت تمزور 3 ساعات وغور شفان ويجين دتيجي لما انا تيرني نون l'expérience نون تاع ضد كان دا ميورار تاع ضد باس يعني دي تربعت la JSK صندك الحال تربعت la JSK صندك ني الحال ثم القبايل ضرارة يعني اذا شو تخمم ما تخمم وكان خاصهم تساعدين تربعت la JSK دي شي كي بوسنا كي كويس. كنا حنا puisque je suis avec la radio de Tizi Ouzou, je suis là pour expliquer aux supporters. Je suis l'un de la JSK. Il a fait un supporter والله ما يونطريني joueur والله ما يزيد يغالو joueur اي joueur مد يغالي غير نكون خسران. Il faut يلاق شويه un comité de supporters. Je sais que actuellement, beaucoup sont jaloux parce qu'ils ne sont pas rentrés dans le comité de supporters. ولكن dans le président du comité de supporters كاين ناني les anti président du comité de supporters ماشي le président الا قد تكسر الا قينا يمكن je lui fais confiance. ولا ننسى الا قد شويه تيروكزان الحق 140 personnes de petits ناس سخلعنت الا قد يجاز الا un peu يبدا في ال club ماشي تم سنين كاين يقلوك ذا الشعب. انا هو الشعب يديوزاني يظلي انا هو الشعب يديوزاني يظلي احكي غاوند يا اخي ناوند يون كسيف هكا يون هكا يون هكا يون هكا. ايوا الحبيب دوني ساكن يون غادي squatter le logement de la JSK, ça fait 3 ans, 3 ans, c'est dire bien sûr. انت يضمع تيوي alors que le patrimoine la JSK l'élève تجي 3 ans معليش, mais ثورا quand même c'est deux تدير ذي العيد تدير ثورا on va faire les choses en règle.